This is Radio Sabah calling from Jesselton, North Borneo. Jam 6 do musubabi pogun tokou. Sabah FM kosimban, Bos Kadazan. Mereka binasi asuau tomoimo. Hei, hei, hei. Kopivosian dong subab. Noikot binasi asuau tomoimo. Hozou, pinokianu di Bishop Joseph Loudin monguzat do tinan iti hozou, pihion ku baino ka. Om Okay, we reach at the peak of Timpango station. Oh, nice view, KK view. Okay. Okay. Ini kawan kita Jasper. Yeah. First time Timpango Hill. Oh, okay. Osuab po minosik zou, tu kiangkap zou do humabus. Monguzat tinan, sumakai do bunsiling, oh. Momosi do basikol, papahabus do tumos, talaat moi do tomoimo, ohidan, koinanan oku. Tumonda zou mantad sugud, kumakado nuhuan Timpango, iti no i awasi topiumanan ku. Monguzat do tinan, poinsakai bunsiling, tumakad di tinuuan Timpango. Ongis iti tongus, ogingo kokitanai, lumampau zou mintong di hotadau, adau, ihumisau. Kapanaak dogo do pomusaban tavasi om toniting, tongus tongis, osogit. Monongkotohuod nopo do minamangun iti titakau. Undong kotoluan. Momiid do tumos, monoguk do vaig, momuobo do tongus. Mokinongou do radio, pangan do Kadazan. Noikot vinasi osuau do tomoimo. Ohis ginawo kongou do hosu. Kumiso no di do sumazau, sumimpod no di tu ongsikou, manali popogua do tava. Iso lahan ku monguzat tinan, minsindok, minsasazau, mingkizot om mokoisus. Monguzat tinan, id dampak di tinuuan, oh, ongsikou. Monguzat tinan. Minsindok, minsasazau, mingkizot om mokoisus, monguzat tinan,